na keng reading. Talakad ta pu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. O Ibpang mayupaya, kapamilatan ning pamailasan nang Kristong Anak mu, linigtas mu ke ngan king kamatayan a yaman mi ibat king palpikasala nang Adan. Kapamilatan ning batas ning kalikasan, atyu kekami ing wangis ning kekang pangatau. Kapamilatan ning papagbanal nang upaya ning kekang grasya, saupan mu ke sanang misulud king wangis ning kekaming Ginu karin banua, a nung nu ya mabibie at magari, ngeni't mangga man king alang angga. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, magtagumpe ya ing talasuyu ku king obra na. Mirangal yang alang kalupa. Mebigla la ring dakal kanitang ikit de, uling ing lupa na medisporma ya. Halus e ne itsurang tau. Dapot ngeni, mangapamulala la ring dakal a bansa, at e la makapagsalita ding ari king pangamulala ra. Akit da at aintindian itang bage a ngeni ra pa dimdam. Ngara ding tau, ninu ing malyaring maniwala kekami king ipamalita mi ngeni? Ninu ing malyaring makaintindi king iti dapat ning Ginu? Kaburian ning Ginu king ing talasuyu na, tumubu yang anting tanaman a magyamut king malanging gabun. Ala yang dangalan o leguan man ban kekatamu yang pansingan. Alang nanumang makawili king talasuyu na, ban lapitan taya mu sana. Lepastanganan de ring tau at tinggian. Pibatan na ing kaplas at kasakitan. Ala mang bisang lumawe king keyang kabilian. E taya pinsingan, anti yang alang kabaldugan. Makanyan man, ya ing mibata king kasakitan a kekatamu mangaintuliran. Ing sakit a sukat itamu sana ing memusan. Bala tamu king ing keyang kasakitan, parusan king Dios menibatan. Dapot mesugat ya uli da ring kekatamung kasalanan. Mebugbug ya uli ning depat tamung e mayap. Ing parusang keyang pigdusan, yang kekatamu mekapaldan. Kinayap tamu uli ra ring barug a digpa king katawan na. Mengari tamung tupang mengabating, ing balang metung kekatamu minarap ya king sarili nang dalan. Dapot ing Ginu, tilutan nang dugpa king keyang talasuyu ing kaparusan. Itang parusang kekatamu mangaintuliran. Pepasakitan deng ustu, dapot pibatan na ngang mitmung katahimikan. E ya migsalita, agyang metung mu mang amanu. Mengari ya king biserung tupa a malapit nang katatan. Mengari yang tupang malapit nang ururan, e ya migsalitang nanuman. Dekap de at sinentensya at kaybat liwal ban patayan. Ala metung man a mekialam king meging keyang kapalaran. Pete re, alang-alang king kasalanan ding kekatamung memalen. Dela re king kutkutan, kayabe da ring makasalanan. Kitkut deng kayabe ding taung ating pibandian, agyamang ala yang depatan a kasalanan at e bitasang migsalitang kalaraman. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan, metung yang ain sakripisyu ing kamatayan na, ban mipatawaran ing kasalanan. Inya akit na lang lahi na, kumaba ya bie, at king kapamilatan na ing parasan ku magtagumpe. Kaybat ning bie nang mitmung kasakitan, pasibayu yang mikakaligayan. Abalu na king ing e mewalang kabaldugan ing keyang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu a tutu kung pitutulan, tanggapan na ing parusang mangaintulid karing dakal at alang-alang keting talasuyu, patawaran ku la. Inya naman, dakayanan keng lugal at mitmung dangalan. Metung a lugal busal ding taung mayupaya at marangal. King mitmung kautusan at kalausan a lub, dinaun na ing bie na at tinggap na ing kapalaran ding taung e mayap. Kinua na ing lugal ding dakal a makasalanan at penalangin na ing kamtan da sa ing kapatawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, makiabe tamu pu karing koro. Ibpa, karing gamat mu ipanibala ku ing bie ku. Ika, O Ginu, ing kakung lalapitan. E mu paintulut miras kaku ing kamarinayan. Iligtas mu ku king kekang katuliran. Karing gamat mu, ipanibala ku ing bie ku. Ika ing migligtas kaku, Ginu. O Dios, tune kang tapat. Gewa ra kung kalibakan ding kakung kalaban, ding kasiping kung bale makanyan mu naman. Karing kakung kakaluguran, metung na ku mang pitatakutan. Detang kaku manakit king dalan, e ra balu nung makananu ra kung lisyan. Mengari ku karing mete, king isip mebura na. Mengari ku king sukal a karelang yugse. Dapot keka ku manalig, O Ginu, kakung sasabian, ika ing Dios ku. Ing bie ku atyu karing gamat mu. Iligtas mu ku karing kalaban ku at karing manggipit kaku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Bustan mung tumiman ka kening kekang talasuyu. Uli ning lugud mung e kukupas, iligtas mu ku. Magpakatatag kayu ngan at siknangan ing lub yu, ikong manalig king Ginu. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Ibpa, karing gamat mu panibala ku ing bie ku. Pamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na ning kang Jesus ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote, a miras angga king arapan na kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panandam king kekatang kaynan. Uling ya man, dinalan yang sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu, bista man e ya mikasala. Inya kambe ning matibe kapanaligan, lumapit ta king trono ning Dios, bang tang kamtan ing lunus at saup king oras ning pamangailangan. King kekaba ning bie na keti sulip, miyain yang panalangin i Jesus at menegapu yang masikan, at menangis arapan ning Dios a makapagligtas king kamatayan na. Uling ning migpakumbaba ya at memintu, pekiramdaman ne ning Dios, bista man ya ing Anak ning Dios. Mebiasa yang mamintu king kapamilatan ning kayang kasakitan, at inyang meging ganap ne, ya ing meging panibatan ning alang anggang kaligtasan para karetang sablang mamintu keya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Kristo, mapintu ya angga man king kamatayan. King kamatayan, kamatayan king krus. Purian na ing Dios Ama, e paikit ne, e punanu. At ininan e panglagyu, a mimigit karing sablang lagyu. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ligaya't kapurian keka, Ginung Jesus, Ginung Jesus. Ing pamagkasakit ning Ginu tang Jesucristo agpang kang San Juan. King panaun a ita, minta ya i Jesus at ding alagad na king kasumangid na ning sapa ning Kidron. Ating mulahan karin at linub la. Balu neng Judas a magtaksil kang Jesus ing lugal a ita, uling maralas lang mititipun karin di Jesus at ding keyang alagad. Minta ya karin i Judas, kayabe ne ing metung a grupu da ring sundalus at ding mapilan a guardia na ning templo a peparalan ning matas a saserdote at ding Pariseo. Magdala lang sulu, sulugi at sandata. Balu nang Jesus ing sablang mapalyari. Inya selubungan na la at kitnan. Ninu ing panintunan yu? Ngarang mekibat, Jesus ning Nazaret. Sinabi na karela, Aku ya. Kayabe re i Judas, ing migtaksil kang Jesus. Inyang sinabi nang Jesus karela, Aku ya, mengapayatras la at miragsak king gabun. Kitnan na lang pasibayu. Ninu ing panintunan yu? Ngarang mekibat, Jesus ning Nazaret. Nganang Jesus, Sinabi ku na kekayu king aku ya. Paburen yu lang mako ring taung deti, nung aku ing kekayung panintunan. Sinabi na iti ban matupad itang amanu na, Alang mabating metung man karing binie mu kanaku, Ibpa. Atin yang espada i Simon Pedro, begut ne iti at tebak ne ing ipus na ning matas a saserdote, atigpas ne wanan a balugbug. Malkus ing lagyu na ning ipus. Sinabi nang Jesus kang Pedro, Ikaluban me ing espada mu, e wari kailangan ing inuman ke ing kopa a painum na kanaku ning Ibpa? Dekap de i Jesus at ginapus de ring guardiang Judio at ding sundalus a panimunan na ning kapitan da. Minuna reng dela kang Anas, ing katuangan nang Caifas, ing matas a saserdote king banuang ita. I Caifas ya itang minie payu karing Judio king makakayap ing katau ya mu ing mate para king balen. Tinuki ya kang Jesus i Simon Pedro at ing metung pang alagad. Kakilala ne ning matas a saserdote ing alagad a iti. Inya mekalub yang kayabe nang Jesus king patio na ning matas a saserdote. Melakwan ya i Pedro lual ning pasbul. Linwal ya ing alagad a kakilala ning matas a saserdote at pekisabian ne ing babaing magbante king pasbul. Tiki neng linub i Pedro. Nganang mengutang niting babai kang Pedro, E ka wari metung karing alagad na ning taung yan? Ali ku. Nganang mekibat Pedro. Marimla kanita, inya migdapug la ring ipus ampon ding guardia, at migsalab la. Mekiabe i Pedro at migsalab ya naman. Migsalab ya naman. Pengutnan ne ning matas a saserdote i Jesus tungkul karing alagad na at king tuturu na. Mekibat ya i Jesus, ngana, Hayagan kung migsalita karing tau, parati kung tuturu kilub da ring sinagoga at kilub ning templo, nung nu la parating mititipun ding Judio. Ala kung sinabi nanuman king makasalikut. Bakit kukutnan mu ku? Mangutang ka karing mekaramdam kanaku nung nanu ing sinabi ku karela. Balu ra nung nanu ing sinabi ku. Inyang asabi na iti, timpaling ne ning metung karing guardiang atyu karin, nganang sinabi, Bakit makanyan kang makibat king matas a saserdote? Pekibat nang Jesus, Nung e ustu ing sinabi ku, patunayan mu. Nung mayap ing sinabi ku, obat timpaling mu ku? Makagapus ya pa i Jesus, inyang peparalan neng Anas kang Caifas, ing matas a saserdote. Makatalakad ya pa murin at magsalab karin i Pedro, kitang da keya. E ka naman wari metung karing alagad na? Ali ku. Nganang mekibat Pedro. Kitnan na ne man ning metung karing ipus ning matas a saserdote. Kamag-anak ne nitang tinagpas na balugbug Pedro. Aliwa wari ika ing ikit kung kayabe na king mulahan? Pepayalya nang pasibayung Pedro iti. At kanita mu rin, tinula ku king tatsu. Ibat king bale nang Caifas, dela re i Jesus king palasyo na ning gobernador. Abak a maranun kanita. E la linub ding Judio king palasyo na ning gobernador, ban e la midinatan, uling pagnasan dang makapangan la king apunan na ning pamaglagpus. Inya liwala na lang Pilato at kitang na karela. Nanung dalum ing yarap yu laban king taung iti? Pekibat da. Nung e ya dinapat e mayap ing taung iti, e mi ya sa dela keka. Nganang Pilato karela. Kuanan ye at atulan ye agpang king kautusan yu. Ngara ring Judio. Makabawal kekami ing papate mi ya ing ninuman. Iti milyari ban matupad ing sinabi nang Jesus nung makananu yang mate. Pasibayu yang linub king palasyo i Pilato at inaus ne i Jesus. Nganang kinutang kang Jesus. Ika ing ari da ring Judio? Mekibat ya i Jesus. Ibat keka yan, o ating aliwang sinabi keka tungkul kanaku? Judio ku wari? Nganang kinutang Pilato. Dela ra ka kanaku ring sarili mung kabalen, at ding pamuntuk da ring pari. Nanu wari ing depat mu? Pekibat nang Jesus. E ya king yatu ing kanakung kayarian. Nung ing kayarian ku keti ya king yatu, makilaban la ring kanakung talasuyu, ban e ku miyabie karing Judio. Dapot e ya king yatung iti ing kanakung kayarian. Nganang Pilato. Ing buri mu sabian, metung ka ping ari? Mekibat ya i Jesus. Ika ing sasabing ari ku. Iti ya ing sangkan nung inya mibait ku, at dinatang keti king yatu, ban munye patutu king katutuan. Makiramdam ya kanaku ing ninumang atyu king katutuan. Nganang kinutang Pilato. Nanu ing katutuan? Kaybat nang asabi iti, pasibayu na lang liwalan Pilato ring Judio, ngana karela. Ala kung ikit a kasalanan na, agpang king kekayung kaugalian, kailangan kung mibulus metung a presu para kekayu neng pamaglagpus. Buri yung ibulus ke ing ari da ring Judio? Ngarang kinulisak mekibat. Ali mi ya, aliwa ya, nune i Barabas. Metung yang tulisan i Barabas. Inya pepakua neng Pilato i Jesus at pepabarug neng latiku. Ginawa lang koronang suksuk ding sundalus at pinutung de king buntuk nang Jesus, at pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, Luid ya ing ari da ring Judio. At kaybat, penampaling de. Linwal yang pasibayu i Pilato at sinabi na karing tau, Iyarap ke kekayu ban abalu yu, king e ku manakit nanumang kasalanan keya. At linwal ya i Jesus a ating koronang suksuk a makaimalan kule ubi. Sinabi nang Pilato karela, Oyni ing tau. Panakit da kang Jesus ning matas a saserdote at ding guardia, sinabi rang masikan, Ipaku me king krus! Ipaku me king krus! Nganang Pilato karela, Kuanan ye at ikayung mipaku king krus, uling ala kung akakit a kasalanan na. Ngarang mekibat ding Judio, Atin keng kautusan, at agpang king kautusan a iti, kailangan yang mate, uling pakilala na king anak ne ning Dios. Lalu yang mitakutan i Pilato, inyang damdaman na la reting amanu. Linub yang pasibayu king palasyo at kitnan ne i Jesus. Nu ka tau? Dapot e ne pekibatan Jesus. Nganang Pilato, E ka bisang manyabi kanaku? E mu wari balu king atin kung upayang ipabulus da ka at upayang ipapaku ra ka king krus? Mekibat ya i Jesus, Atin kang upaya kanaku, uling iti binye na keka ning Dios. Inya lalung mabayat ing kasalanan na nitang menganyaya kanaku keka. Inyang damdaman nang Pilato iti, pigkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, Nung ibulus me ing taung yan, E na ka kakaluguran ning emperador. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kalaban ne ning emperador. Panamdam nang Pilato kaniti, liwal ne i Jesus, at linukluk ya king piukuman, king lugal a mayayaus, Dalan a Batu, Gabata king salitang Hebreo. Kanita aldo ning pamagsadya para king pamaglagpus, at mag-aalas 12 na ning kaugtuan aldo. Nganang Pilato karing Judio, Oyni ing kekayung ari. Dapot kilisak da, Paten ya! Paten ya! Ipaku ya king krus! Nganang kinutang Pilato karela, Ipapaku ke king krus ing kekayung ari? Mekibat la ring pamuntuk da ring pari, Ala keng ari, nung e mu ing emperador. Kanita, binie neng Pilato karela i Jesus, ba reng ipaku king krus. Inya king wara i Jesus, linwal yang mamusan king krus na, papunta king lugal a mayayaus, lugal ning bungu, Golgota king salitang Hebreo. Karin de pinaku king krus, kayagnan na lang mipaku ding adua katau, mingatba la keya, makalibutad ya karela i Jesus. Sinulat neng Pilato ing metung a kapabaluan a pepabili ne king krus, iti yang makasulat, I Jesus ning Nazaret, ing ari da ring Judio. Dakal la karing Judio ring mekabasa keting kapabaluan, uling ing lugal a nung nu ya mipaku i Jesus, malapit ya king siudad, at misulat ya iti karing amanung Hebreo, Latin, at Griego. Inya sinabi ra ding pamuntuk da ring pari kang Pilato, Ing isulat mu, e ing ari da ring Judio, nune sinabi na ning taung iti, Aku ing ari da ring Judio. Mekibat ya i Pilato, Ing sinulat ku, sinulat ku. Inyang apaku ra ne ding sundalus king krus i Jesus, kinua ra ing imala na at pirake-rake da ring apat a sundalus. Kinua ra naman ing tunika nang Jesus, iti ala yang tai, megawa yang une manibat babo angga lalam. Ngarang misabi-sabi ring sundalus, E taya gigisyan iti, nune mipagsapalaran tamu, ban abalu tamu nung ninu ing manikwa kaniti. Milyari iti ban matupad ing sasabian na ning kasulatan. Pirake-rake ra ing susulud ku at ing imalan ku pipagsapalaran da. Makanyan ing depat da ring sundalus. Makatalakad ya lele na ning krus nang Jesus i ima na, at ing babaing kapatad nang ima na, at i Mariang asawa nang Cleofas, at i Maria Magdalena. Panakit nang Jesus kang ima na at king pakamalan nang alagad a makatalakad karin, sinabi na kang ima na, Babaye, oyan ing anak mu. At ngana king alagad, Oyan i ima mu. At manibat na kanita, inampun ne ning alagad king pibale-bale na. Kaybat na nita, balu nang Jesus ing meganap na ing sablang bage, at ban matupad ya ing kasulatan, sinabi na, Mau ku. At ing pitsil karin a mitmung alak a maslam, sinoso re king alak ing metung a espongha, at kaybat inasta re king sanga na ning tanaman a hisopo, at tinutuk de king asbuk nang Jesus. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, Meyari na. Kaybat, diku ne ing buntuk na, at mete ya. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Aldo ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke king aldo ning Sabat. Ing Sabat a ita pamagselebra yang e karaniwan. Inawad da ring Judio kang Pilato king paklian la la puad ding mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inya dinatang la ring sundalos at pikli da la ring puad da retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Inyang linapit la kang Jesus, e ra la pikli ding puad na, uling ikit dang mete ne. Dapot tindus ne katalindi king ngan ning metung karing sundalos, at biglang linwal ing daya ampon danum. Ing menakit kaniti, iya ing patutu. Tutu ing sasabian na, at balu na king katutuan ing sasabian na, ban maniwala kayu. Mepalyari iti ban matupad ing sasabian ning kasulatan. Alang mapakli metung man karing butul na. At sasabian na naman ning aliwang kasulatan, lawen de ring tau itang tindus da. Kaybat na nita, i Jose ning Arimatea, pekisabi ne kang Pilato ing bangke nang Jesus. I Jose, metung yang alagad nang Jesus, dapot makalihim mu uli na ning takut na karing Judio. At pepaintulutan neng Pilato, inya meko ya at kinua ne ing bangke nang Jesus. Tinuki ya keya i Nicodemo, magdala yang pisamut a mira at aksibal, a titimbang maygit 40 kilu. I Nicodemo, ya itang mekikit misan a bengi kang Jesus. Kinua re ing bangke nang Jesus at kayabe ning pisamut a mira at aksibal, binalut de king telang pamburul. Makayagpang iti king kaugalian da ring Judio king pamangutkut. Ating mulahan king lugal nung nu re pinaku i Jesus, at karin ating bayung kutkutan a e pa megamit. Anti na ning aldo ne kanita ning pamagsadya da ring Judio, at uling malapit ne man iting kutkutan, karin de kitkut i Jesus. Ing pamaylasa ning Ginu. Condolence kekayu ngan. Condolence kekayu ngan. Makirame ku pu, pati na pala king sarili ku. Condolence to me. Condolence kekatamu ngan. Kematen tamu. Ninu ing mete? Ing Ginung Jesus. Ninu ing mekamate? Ing tau, itamu. Maglame tamu pu kaniting penandit, ne pu? Maglame tamu pu. Makatipun tamu ngeni kaniting kapagmasusyan, anti tayang lalamayan ing burul na ning Ginu. Kanita pu kanu, kanita, king lame, king pamaglame, mipapagkwentuan la pu kanu ring dakal a tau. Pipagkwentuan da reting tau ing meging bie at ugali na ning meyangu bie. Lalamayan da ya. Pipagkwentuan taya mu naman kaniting penandit ing tauli nang oras ning Ginung Jesus keti king yatu a meyangu na bie. Mekad nga tamu ngan mangutang, Ot e ya linaban? Agyu na naman. Ot e ya linaban, agyu na naman. E ya ba mitakutan? E ne ba tiblan ning takut man? Agpang pu king mipasag a ebanghelyo, ali ya kanu tinakut ing Ginu. Ali ya pu kanu tinakut ing Ginu, tutu, e ya linaban. E ya mitakutan, kalmadu ya mu ing Ginu, angga na king mepatad ya inawa. Nanung sinabi na? Meyari na. It is finished. Kumbaga, in control ya ing Ginu king sabla. Alang galgal kaya. Alang takut kaya. Balu na pu ning Ginung Jesus na iting sabla mapalyari kaya. Manibat pa king kamumulan. Ala yang upaya kanaku ing yatu, migtagumpe na ku king yatu, ngana ning Ginu. Dapot sasabian da naman pu, agpang karing aliwang pamamasa tamu, agpang karing aliwang ebanghelyo, mitakutan ya rin pu kanu ing Ginung Jesus inyang arapan na ning kamatayan. Karing aliwang ebanghelyo, iti ing mipapasyag, mitakutan ya rin kanu ing Ginu inyang arapan na iting makatakut a kamatayan. King mula na pu ning Getsemane. King mula na ning Getsemane, nanu ing sinabi nang Jesus kabang mangadi ya king Ibpa na? Nanu ing sinabi nang Jesus kabang manalangin ya king Ibpa nang atsu banua? Ibpa, nung malyari mu pu, e ta na pu sana iti susundu, nganang Jesus. Nung malyari mu pu, ilaut me, idayu me kanaku iting kopa, dapot aliwa ing kanakung kaburian yang matupad nune ing keka. Nung malyari mu sana pu, o Ibpa ku, iti e ta na pu sana susundu, ngana ning Ginu. Siguru pin pu, mitakutan ya rin i Jesus. Uling tau ya mu namang lubus kalupa tamu. Tau ya namang lubus ing Ginu, kalupa mu, ikang tau. Sabi ra pu, ala pu kanung taung e tatakut mate. Ala pu kanung taung e tatakut mate. Itamu ngan pu kanu tatakut tamu, potang ing pisasabian kamatayan. Halimbawa, sundalus a miyarap king barilan, king patayan, king labanan. Makatakut pin naman. Ala metung man kekatamu ing e tatakut mate. Halimbawa, masakit ka, makataning na ka bie. O kaya naman, death convict ka. Miyatula na kang kamatayan. Basta't kamatayan, kekatamung pitatakutan. Ninu mu pu kekatamu ing e tatakut king COVID-19? Pwede kang mate. Ninu mu pu kekatamu ing e tatakut kaniting virus a daralan na ning COVID-19? Iting mismung virus, e gana-gana, iti kekatamu yang pitatakutan. Ngaku pin kekayu, basta't kamatayan kekatamu yang pitatakutan. Tibla ne ning takut ing Ginung Jesus. Wa, tutu ita. Tibla ne ning takut ing Ginu. Pero, makananu nang inarapan Jesus ing takut ning kamatayan? Makananu nang inarapan iti? Ing pung pakibat, e ne pu kasi tebili ing gamat na ning Ginung Jesus king Ibpa na. Angga king mapatlud ya inawa. E ya tinabili kalawat a maigpit king Ibpa na, angga king mapatad ya inawa. Mekad agaganaka ye pu iting amanu king ebanghelyu, karing ebanghelyung mipapasyag, atin yang sinabi ing Dios Ibpa kang Jesus. Inyang binyagan neng Juan karin king ilug ning Jordan. Kaybat nang mebinyag Jesus karin king ilug ning Jordan, kaybat neng bininyag Juan Bautista, nanu ing meramdam a siwalang menibatan banua? Ngana ning siwalang ibat king Ibpang atyu banua, ngana, iti ya ing anak kung katulan, iti ya ing anak kung pakamalan, ngana. Iti pu mabie ya kang Jesus iting siwala na ning Ibpa na, na kaluguran ne, na pakamalan ne, iti ya ing kakalawatan na, iti ya ing tatalanan na. Nung ing Dios na mismu ing makamal at magmaragul king balang tau, kaninu ka patalan, ikang tau? Ban kanita, akwa mung mikatetagan, mikasikanan. Balu yu pu ing Ginung Jesus, ala ya pung aliwang penaligan, nune mu ing Ibpa na. Anggana king mapatlud ya inawa. Bakit? Uling matibe ya talan kalawat kaya. King Last Supper pu, king tauling apunan pu, napun, atin yang sinabi na manuan i San Juan king kayang ebanghelyo. Atin yang sinabi i San Juan, ngana, balu nang Jesus na ibat ya king Dios at papunta ya king Dios. So, balu na nang Jesus manibat pa king mula na menibatan ya king Ibpa at mibalik at mibalik ya king Ibpa. Tutu pin naman pu. Anggana king arapan na ing makapanayang kamatayan, e na kelingwan ing sagradu na, ing banal nang talan king Ibpa na. Ngana pung sinabing Jesus kabang kasulu na la king lamesa ring alagad na, atin yang sinabi karela, ngana, "Maniwala kayu kanaku, king atyu ku king Ibpa, at ing Ibpa atyu kanaku," ngana. "Daratang na ing oras," ngana ning Ginung Jesus karing kayang disipulo, "daratang na ing oras, ikayu ngan, misalbag-salbag kayu. Lakwan yu kung magdili-dili, dapot ing Ibpa ku kayabe ke," ngana ning Ginung Jesus. Tutu, mitakutan ya naman ing Ginung Jesus king makapanayang kamatayan. Bakit? Ngaku pin kekayu, uling tau ya mu namang kalupa tamu. Pero ing masampat nang gewa ning Ginu, ing mayap na pung gewa, silungan na ing kamatayan, narapan na, uling balu nang atyu ing Ibpa na, uling balu nang maigpit ya talan kalawat king Ibpa na, at uling matni king pusu nang Jesus na dadaramdaman ne ing siwala na ning Ibpa na, ngana kaya, "Ika ing pakamalan kung anak, ika ing lubus kung kaluguran, katulan," ngana keya. Tutu, tutu, ing Ginung Jesus e ne linisyan ing Ibpang atyu banua king makatakut. Pero e na ne man pu betingan, e na ne man pu likwan magdili-dili king oras a makapangilabut. Tutu, e ne linisyan ning Dios Ibpa ing anak na king makatakut, pero e ne likwan magdili-dili king oras na mismu ning makapangilabut. Paganaka pu king balang metung kekatamu, balu yu pu, e na naman pu pangaku kekatamu ning Apung Ginu ing e tamu mitakutan. Atyu yan ing takut karing pusu tamu, atyu yan ing kapigaganakan karing kekatamung pilubluban. E na naman pu pangaku ning Ginu kekatamu ing milisya tamu king kamatayan, permanente yan. Permanente yan, atyu yan, arapan ta yan. Ing pengaku na ning Dios Ibpa karing sablang tatayid kaya, yapin ing e na katamu batingan anggana king oras a pitatakutan, agyang COVID ya man yan, agyang virus ya man yan. Ngaku pin kekayu, ing Ginu atyu ya, makayantabe ya king balang metung kekata. Atin ya pung kanta ing kapatad kung pari, ya pung Carmelo Agustin. At ne pu king kasanting, potang daramdaman ke iting kayang gewang kanta, kinumpos a kanta, Mangilabut Ku. Iti pu gewa ne inyang maordin ya i Among Pot Larry Miranda, ing kura paroko na ning Blessed Trinity Parish king Pilar Village. Ing pung pamagat na niting kantang sinulat nang Apung Melo, yapin pu ing kantang E Ka Tatakut. Ngana pu ning lyrics na ning kayang kanta, E ka tatakut, e ka kakarug, atyu ku siping mu, lub mu, siknangan mu. Anti na mu waring sasabian ngeni kekatamu ning Ginu, panabilinan na katamu ing balang metung kekatamu, na e tamu mitatakutan, e ka tatakut ngana, e ka kakarug, atyu ku, lub mu, siknangan mu, ngana mu wari kekatamu ning Ginu. E ka tatakut, e ka kakarug, atyu ku siping mu, lub mu, siknangan mu. E ka tatakut, e ka kakarug, atyu ku siping mu, lub mu, siknangan mu. Wa pin naman pu, ngana pin pu ning Ginung Jesus king mebasang ebanghelyu, kapilan man e ku lubus magdili-dili, kayabe ke ing Ibpa ku, ngana. Paganaka mu naman pu kekatamu, kapilan man e tamu lubus magdili-dili, kayabe tayang parati ing Apung Ginu. Ngeni pung lalamayan taya ing burol ning Ginung Jesus, ngata ngan pung mipasiag kaniting penandit. Nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Pabustan yu pung palitan ke iting metung a amanu king sarili kung amanu. Ngata mu ngan, nyo i Jesus, ing Kordero ning Dios, a milalako king takut na ning yatu. Talakad ta pu para karing panalangin ning balen ning Dios. Para king Santa Iglesia. Manalangin tamu, pakamalan a kakaluguran, para king banal a Iglesia ning Dios king mabilug a yatu. Ban tairan ne't tipunan ning Dios, ing Ibpang lubus mayupaya, kanita asamban taya king mitmung kapayapan at katahimikan. Tiklaud ta pu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pepakit mu ing kekang ligaya karing sablang bansa kapamilatan nang Kristong Anak mu. Antabayanan mu ing obra ning kekang Santa Iglesia. Saupan meng manyadsad manatili king kasalpantayanan, pakilala king lagyu mu at magdala king kaligtasan karing tau numan karin. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king Santo Papa. Manalangin tamu para king Santo Papa, i Papa Francisco. Mananu na sanang ing Ginung Dios a memili keya antimong obispo, pagkaluban na neng mayap a kapanandaman at sikanan a lub, tumaid at manibala king keyang Santa Iglesia. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ingatan mu ing sabla-sabla king kapamilatan ning kekang amanu, at panibalan mu ring sablang bininyagan king lugud mu. Antabayanan me ing Santo Papang pinili mu para kekami, Francisco. Lalam ning keyang pamamantukan, palalaman mu't pasulungan ing kekaming kasalpantayanan. At gawan mu keng lalung maging mangayap at tapat a bininyagan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang galame ning Santa Iglesia. Manalangin tamu. Para kang Florentino a kekatang Arsobispo, at Pasiano a kekatang Obispo Emeritus. Para karing sablang obispo, pari, relihiyoso at diakono. Para karing sablang ating makabukud a kasuyuan king Santa Iglesia. At para karing sablang taung tapat king Dios. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ing kekang Espiritu ingatan ne at antabayanan ing kekang Santa Iglesia. Pakiramdaman mu la ring kekaming panalangin, at saupan me ing metung at metung kekami king kayang sariling bokasyun, ban nang lalung agampanan ing kekang obra, at daptan iti king mitmung katapatan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing makasadyang pabinyag. Manalangin tamu para karing sablang makasadyang pabinyag. Ban ing Dios king keyang pakalulu, gawan nong biasang malikid utang a lub king keyang lugud. Patawaran no ring karelang kasalanan, kapamilatan ning danum ning bayung pangabait, at pagkalaman nong bie kang Jesucristong Ginu tamu. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, alang patana at panuanan me ing kekang Santa Iglesia karing bayung anib. Pasulungan mu ing kasalpantayanan da at pamanalastas ding sablang makasadyang pabinyag. Ibie mu karela ing bayung pangabait king mabie nang danum ning binyag at gawan mung galame ning pamilyang kekang pinili. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king pamisanmetung ding sablang Kristiano. Manalangin tamu para karing sabla tang kapatad a kayabe tamu king kasalpantayanan kang Jesucristo. Ban ing Dios, tipunan na la't papanatilian miyabe-abe king metung mung iglesia ding sablang tapat magdulap king katutuan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, Papanatilian mung miyabe-yabe ring kekang pisan metung. Mitmung ganaka mung balikan ding sablang tutuki kang Jesucristong kekang Anak. Makatagulaling ke ngan keka kapamilatan ning para-para ming pangabinyag. Gawan mu keng metung king kaganapan ning kasalpantayanan, at papanatilian mu keng metung king lugud pamikakapatad. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para king Balayan Hudyo. Manalangin tamu para king Balayan Hudyo, ing minunang mekaramdam king amanu ning Dios, ban sumulung la king beluan at lugud king keyang lagyu at king katapatan king keyang kasunduan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, kanitang minuna pengaku mu ing kaligtasan kang Abraham ampon karing pinili na. Pakiramdaman me sana ing kekang Santa Iglesia a manalangin king ing balayan a minuna mung gewang sariling keka. Miras ya sa king kaganapan ning karelang pangayatbus, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing e sasalpantaya kang Kristo. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya kang Kristo, ban ing sala ning Banal a Espiritu ipakit ne karela ing dalan papunta king kaligtasan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, ipagkalub mu karing e kikilala kang Kristo ing atuklasan da sana ing katutuan. Kabang lalakad la arapan mu kambe ring tapat dang pusu, saupan mu keng sumulung king lugud para king metung at metung, ban lalung makatalastas king kaganapan ning misteryu ning kekang kadiosan, at maging lalung matampang talapatutu king kekang lugud arapan ding tau. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang e sasalpantaya king Dios. Manalangin tamu para karing sablang e sasalpantaya king Dios, ban atuklasan de kapamilatan ning tapat a pamibie-bie ring sabiang atyu king matulid. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, lelangan me ing ketawan ban pagnasan a kang akit ning balang metung, at akamtan ing kapayapan potang atuklasan na ka. Ipagkalub mu ing lipat ding makasirang bage-bage a maging sagabal arapan ding tau. Akilala ra ngan sana karing bie ding Kristiano ring tanda ning kekang lugud at pakalulu, at matula lang tanggap keka bilang ing bukud mung tune Dios at Ibpa mi ngan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing sablang manungkulan king balen. Manalangin tamu para karing sablang susuyu kekatamu king kapamahalan. Patnubayan no sana ning Dios ding karelang pusu't kaisipan, ban ding sablang tau mie la king kapayapan at kalayan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, balu mu ing kapagnasan ning pusu na ning balang tau, at pamingwa mu ing karelang katuliran. King kekang kayupayan ingatan mu la ring tatalan upaya king sablang kabilian, ban ding taung karelang sasakupan magtamasa la king malayang pamanyalpantaya, kapanatagan at kapayapan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing ating makapasubaling pamangailangan, manalangin tamu. Pakamalan kung kakaluguran, bang ing Dios, ing lubus mayupayang Ibpa, pakayapan no sa ring masakit, dinan kasnawan ding mamamate, ilako sagkul ding maglakbe, itimawa ring milako laya at katuliran, at itabi king yatu ing sablang keyalang katutuan, ing danup, sakit, at kasakitan. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pasiknangan mu la ring mapagal na at dirinan bayung tetagan ding miminalup. Pakiramdaman mu ing panalangin ding sablang mamaus keka, atyu king kaligaligan. Ban akamtan da ing tula ning pamananggap king kekang saup, king oras ning karelang pamangailangan. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Para karing magkakasakit king panaun ning pandemya. Manalangin tamu naman para karing sablang magkakasakit pauli ning kasalukuyan a pandemya, salut at pesti. Ban ing Dios Ibpa, pagkalaman na lang kabulasan ding masakit, sikanan detang lilingap karela, patabang pusu ring pamilya, at kaligtasan ding meyangu na bie pauli niting pesti. Mayupayang tutu at alang anggang Dios, pagkaluban mu ke sanang sikanan at kapaldanan kaniting kasakitan a kekaming dadalanan. Ika sana ing tune sagip at saklolo karing pamibie-bie mi, ban kamtan mi ing kanuanan at kaligtasan karing kekaming pusu. Iti ngan pu aduan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing kaduang dake ning kekatang pamagmasusi, ing pamamuge king krus. Iti ya ing dutung ning krus. Anung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu? Tara, samban taya ing Ginu king kapamilatan na, mikabie ya ing yatu. Siklaud ta pu. Talakad ta pu. Iti ya ing dutung ning krus. Anung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu? Tara, samban taya ing Ginu king kapamilatan na, mikabie ya ing yatu. Iti ya ing dutung ning krus. Anung nu ya mipaku ing mengabus ning yatu? Tara, samban taya ing Ginu, kapamilatan na, mikabie ya ing yatu. Pakibatang mu ku, pakibatang mu ku. O Balen ku, nanu waring debatan ku, nanu waring kekang kasalanan ku, pakibatang mu ku, pakibatang mu ku. Talakad ta pu. Ngeni pu, antimong anak nang inampun ning kekatamung malugud a Ginu king tau, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. Nio, ing kekatamung malugud a Ginu Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan at takut ning yatu, mapalad la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikaskas mu ing amanu mu, kumayap na ku. lakaran mung landas, pasakit man at dusa, ulat na mundo'y tangkan, bawat bakas ng iyong pangayapa, bawat hakbang mo'y aking susundan. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, binalik mu kekami ing bie kapamilatan ning matagumpe nang kamatayan at pamanyubling mebieng Kristo. Isundu na sana ing maglari nang dapat kekami, kapilan man sana e ke tutuknang susuyu keka. Ikaming mekisulu kaniting banal a misteryu, iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. O Ginu, ibudbud mu ing labis-labis mung kalam king balayan mung taimtim migaganaka king kamatayan na ning kekang Anak, king pihung kapanenayan ning pamanyubling mie. Pagkaluban mu sanang kapatawaran at pagdala mung kasngawan, mipasiknangan la sana ing karelang kasalpantayanan at e la mabigu king panenayan dang alang anggang kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen.